Wonjori wa bururi uhanite ta wa tebeba naguo thogora wa indo kwambatira na gikiro kia iguru. Riu Akenya mari na undu wa gukenerera kuona maciaro ma mitartara ya thirikari ya kuhurana na mbatira ino nimonekanite guku thogora wa mutu guikurukia na gicunje kinene. Koguo andu marauga cost of living no mutu tukaigira wari tuguithitie na 105 shillings, you know, and that is the truth, and numbers don't lie. Kenya mwena-ini wa karatani kaunta-ini ya nyeri igongona kanitha Munini wa President Rigathe augite ati kuma wonjoria warahguka riu barabara ciothe iria irugamite makiria gitaro-ini kia Mount Kenya iria ciambirio ni thirikari hetuku ni igukinyanirio niguo kwagirithia mihango ya ukinyaniria undu umwe na kugacirithia ukuria thiini wa gitaro giki. Barabara ici citu ciothe irugamite ni undu wa contractor kwaga kurihwo ni thirikari iyo yahitukire. Ni turacarithie mbeca ma contractor marajia gucoka site. Bara ino itu ya guthie ya kuma Gathugu guthie kia mabara guthie Mungetho guthie kia mabara Mungetho Kieni guthie nginya Gatina Irugite kiria Joni ithie nginya Gathagara ni irarugamite contractor ni aracokire site. Thirikari igukiririrwo ni nyongerera ya magoti Gachagua ni ugite no mwaka magoti maruto niguo kurehera bururi kigene kia gutwarithia na mbere guku akiuga hindi ya kuhiukia wathani gutire muthitho makorire kiuga mitartara yao no taire president wa gatatu Mwai wa Kibaki atacukirie kwa uguo hatire na undu mugeni. When President Mwai Kibaki became president in 2003, he found a worse situation than we found. Dio turakorire gutare kindu Kibaki ona gutire kindu akorire na tondu andu mari na very high expectation. People had huge expectation. Ma headline ilikuwa naangalia ya 204, 205 walikuwa napigia Kibaki kelele wakimwambia yeye ni bure. Wakamsema wewe umeongea, ameleta VAT, Kibaki ndiye alileta VAT. Alikuwa anachukua kodi. Akapigiwa kelele 204, 205, 206, mambo ikaanza kubadilika, watu wakanyamaza. Ikifika 207 watu wakaamua Kibaki arudi. Na hii Kenya itarudi kwa barabara pole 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 pole. Muthiani ni mbara ya kukia cia kurevia na Joyce Ifango ni gacirithite undu umwe na guciara matunda kuona mbeu njithi ya ingi gitaro-ini kia Mount Kenya ni magarurukite na gutigana nacio. Johi ndawa cia kurevia so far so good. Ni nyuma na nene thirikari yothe kiroko ni ngumetite. We are successful 70%. Hari anake 17 nega drati dire irangithiuruka na ngari ndiguite oguo arugama hari anake tene ndirarugamaga makienda kuguithia na Johi uria maranunga, but I'm so happy ndirakora anake itu ni atheru maroria mawira ti ariu. I am so happy. Haya, mwena wa Facebook ni @Mathingi TV.